Zaljulja se mostarska munara, potrese se mostarska ćuprija, mujezini učit prestadoše, zašutješe softe u medresi, kad zapjeva Lakišića Zlata. Odjekuje po kršnom Mostaru, pa niz luke i kadiluke, svak se divi Lakišića Zlati, ponajviše do 3 mujezina. Karala je ostarjela majka. Zlato šćeri, da od Boga nađeš jedna pjesma 100 harama. Kad te čuju do 3 mujezina, uhvate ih derti na munari, pa ne uče namaskog ezana, već slušaju tvoju pjesmu, zlato. Nemoj, zlato, činiti harama, nemoj, šćeri, prokleće te majka. Progovara Lakišića Zlata. Ne kuni me, moja mila majko, ja ne pjevam porad mujezina, nit softama dertove razbijam. Ja ne činim Božjega harama, već ja svoje kahare razbijam. Kad zapjevam s luke na carine, pjesma ječi do carske tabije, od onijeh carskih nizama. Među njima je Gondže Mehemede. On se sjeti svoje jauklije Lakišića Zlate, što ga čeka 3 godine dana, dok joj meho iz Askera dođe. Kad me sluša Gondže Mehemede, njemu lakši carski Asker biva.